Lungdamna Lai Siangtho Luka lian 13, a neu 22 pan 30 ciang. Jerusalem khua zuanin amah a pai kawmin khuapi khuaneute ah thu a hilh hi. Mi khat in Jesu kiangah, "Topa aw, mi tawmkha bekin hotkhiatna ngah ding uh ahi hiam?" ci-in a dong hi. Amah in amaute kiangah, "Kongkocik a lut ding na hahkat un. Bang hang hiam cihleh mi tampi a lutnop uh hangin a lut zo kei ding uh hi, cih kong gen hi. Inn neipa tho a kongkhak a khak khit ciangin inn pualamah dingin note in, 'Topa aw, kote kong hong on in,' ci-in kongkhak kiuhin na ngen ding uh hi. Ahi hangin amah in, 'Note kong thei kei hi, koi pan hong pai cih zong kong thei kei hi,' hong ci ding hi. Tua ciangin note in, 'Nang tawh an ne-in tui i dawnkhawm a, ka kongzing teng uh ah zong nangmah in thu na hilh hi,' na ci ding uh hi. Ahi hangin amah in, 'Note kong thei kei uh hi, koi pan hong pai cih zong kong thei kei hi. No a tatsiate aw, kei kiang pan paikhia un, kong ci hi,' ci-in hong gen ding hi. Abraham, Isaac le Jacob-te a kipan kamsangte khempeuh Pasian gam sunga om na muh ciangun le note in a pualamah hawlkhiatna na thuak uh ciangin tua lai-ah kahna le hagawina a om ding hi. Tua ciangin nisuahna, nitumna, leilu leitaw lam panin mite hong pai ding uh a, Pasian gam sunga pawlpi sungah a tu ding uh hi. A nunungte masa ding a, a masate nunung ding uh hi, a ci hi. Hih in Pasian kammal ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.